Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannscht awwer laut sage. So, jetzt hab ich noch e Überraschung für euch Männer. Awwer mach schnell, ich will keen Ärger kriege mit meiner Frä. Ruhig Blut, Paule. Un ich hab meiner Alte verklickert, dass ich heit Owend uf em Betze bin. Ich muss aa heem. Ihr müssen gar nix. Do hab ich vun meim Sohn sein iPod. Ei, was? Awwer kann mer Sache runnerlade vum Internet un uf dem Ding abspiele. Willi, du rufscht jetzt dei Fraa a un sagscht, des Spiel uf em Betze dauert noch. Do wähle mer jetzt Menü, Fußballstadion. Un wenn des schief geht, mein liewer Alter. Un ab geht die Post. Hoi, ich bin's. Ja, ich wollt nur sage, es gibt Verlängerung, es werd e bissel später, gell? Du weescht Bescheid. Gut, tschüss. Haha, du hosch voll gerafft, super gut her. Hab ich's net gesaat? Alla, siehscht du mol. Un du, Paule, was kann ich für dich tue? Zugverspätung, des wär's. Kee Problem. Ruf schun e Weil a, Knecht. Halt, erscht Menü un Bahnhof. Moment, ich bin's. Ich hab de Zug verpasst. Ich krieg erscht in 2 Stunn Anschluss. Isch gut, bis dann, gell? Des is doch de Hammer her, hä? Ich glaub's net. Saustark, die Technik. Des kannscht awwer laut sage. Saustark, die Technik. So, jetzt ruf ich a. Ich sag, ich hab en Platte un muss es Fahrrad heemschiebe. Heert emol, so klingt mei Alibi. So, jetzt geht's los. Ach, hallo Schätzle, ich hab des Ding doch net. Wart emol, do, ich hab grad do in Rappelkischt, dreckigi. Net du, des die. Woher weescht denn du, dass ich in de Kneip bin? Ach so, die Leit im Hintergrund. Ja, ich wollt eigentlich nur arufe un sage, ich kumm jetzt gleich heem, gell? Alla, Schätzle, bis gleich. Is des en Depp? Scheiß Technik. Trautelsaale, drei Schorle, zwei Korze un e Bluna. Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannscht awwer laut sage.